Ami a tuma nota di e situashon di awe mainta via di Facebook aworate, anto mi ta kere bin uno mustra mi solidaridat pa ku e trahadónan kinan, pasobra mi ta haña ta hopi importante pa nos tin arbeidsrust na Boneiru. Nos no por eigenlijk n'e momentunan aki permití nos mes pa tin riba tereno di arbeid, di trabou, onrust den nos hendenan. Pues mi ta kinan pa wak kiko ta bay pasa precies, kiko ta e desishonnan ku ta bay tuma kinanan. Tin basta malkontentu. Tin basta kosnan ku a wòrdu afgesproken, palabrá, i no a wòrdu tené, e hendenan no a tene nan na e na e palabrashonnan aki, pero ku ta kosnan ku ta sumamente di importansia pa nos trahadónan. Nos tur sa ken ta nos trahadónan di Selibon, nos tur sa ku Boneiru ta dependé di e hendenan aki. Esaki ta un gremio di un grupo di hende ku sin nan nos Boneiru no ta loke ke ta, nos mester di nan a diario, dus nos no por permití e tipo di problemanan aki den e servisio di Selibon. Pues p'esei mi ta kinanan awe. Ya, nos por haña mas informashon serka di e hendenan di sindikato i pa nan por duna nos tambe mas info di kiko ta e stapnan ku nos ta wardando eigenlijk akinanan n'e momentonan aki. Na mi konsepto, el a dura un tiki largu bèrdat. Mi por bisa ku for di luna di yüni tabata tin papia ku e parti ku ta finansiero ku mester wòrdu goedgekeurd dor di Raad, dor di Eilandsraad, dor di Konseho Insular, lo mester a wòrdu goedgekeurd den Raad pa e parti di sèn ei por a lòs. Pero dor ku komo ku nos ta den reses, aparentemente niun otro hende no a yama e reunion ei pa por a atendé e tópiko. Ami sinembargo sí a duna di konosé. Promé ku reses ku mi tabata dispuesto na yuda forma quorum, desnoods, pa nos por a atendé e tópiko aki den Eilandsraad su vergadering pa e kos aki por a sigui kana. Pero entretanto nos ta un luna mas òf ménos mas leu. Mi ta spera ku pronto nos por yega na un bon final, un resultado positivo di e odisea aki di e grupo aki.